Mayo, ngeke kende impia kende. Mwene, tilashupa na imoro mwaishile mwali chefya, mwaichefya. Umfweni kaide na turino kuna tukatoka kabuchushi na fpam. Ndeko batula na twara firo kumipire ndara mayo. Bate, ora oyo murungu. Nachira kwa mundundire pona kara. Nami pera ile mpia mwakano kugwesha again mbike po mipere na imulele talisa. Safine twachiranda kaine mayo. Pampa tugesa totinga popa munga matipera na ine. Butunturubu. Kukora kwa mano kumuyangu. Tendo mtware kuli bamfumu. Tendo mtware kuli bamfumu. Teja tikolola. Nini. Mburo uyu. Then fire imwe. Ale kumamoto. Tumani. Iwe. Mini na Iwe. Ale yoyu. Iwe. Mini na. Testa kuli bamfumu. Wira mpara mini na buino restinya. Iwe kuli bamfumu. Ukutia kuli bamfumu wale we. Vamos ibaru babo mama, vamos ibaru babo. Amiga tinka yepo ne, amiga tinka yepo. Amiga tinka yepo ne, amiga tinka yepo. Babuliza kunena ngana kine, babuliza kunena. Babuliza kunena ngana mama, babuliza kunena. Babuliza miyebe kine, babuliza miyebe. Esirana chiralani. Mumushi. Buloshi. Wachira. Wachira. Muno mumushi. Efuna. Ngauli. Wamumona uli. Akana mona abwera kana mbatu. Hawe anyasa no. Lolera wala mona alayo. Tefu mufye. Ni boy, fuma mwaume. Oh. Bali bakunyefumu. Tenfifine fishire fe barepunda tifi corona. Efe yelengi. Eyo, nuo walanda. Uso yafiro kumutwara kumfumu. Numba tatwambule. Kufa ifa kumsendera wa trist. Kufimba pamona. Chili chonse vicha kumsendera ko. Nangu ichimuti. Keni fwa ni vecho mwara mubulire. Kumba kwako. Adekwa turwadike muno mumushuli. Natukola makuti yakulwadika. Fimbeni imyona. Latu. Iwe. Uratstenjuko. Iwe. Momo. Uratstenjuko. Utapaina chosa veto kwa mshingi. Wabwerera tunga pani nkumona. Wabwerera tunga na urora coronavirus yo. Na unyasa nona muona. Uri akwiza tiye uko. Kuisa. Kumfumu tiye kumfumu. Wanya sana yo. Iwe tiye. Iwe. Tiye kumfumu. Kunyaka nono ke tiye uko. Tiye kumfumu. Yakukafa tiye. Sende. Tiye kushinga. Ule pitiro kutatikira kwa kutadi. Tiye uko. Tiye. Uko wirampa mna mpepera mlwa. Tiye. Shabu tiye. Uri akumfumu. Tiye. Chapu. Tiye. Akwenda. Akwenda coronavirus kuno. Kana sera kuirava mnango mupetu. Tinkeni miona na. Tiye. Awe. Tiye yokum. Akotire nunke. Tiye kukapa. Tiye iwe. Tiye na unya sana. Tiye. Unachia chama tiye. Corona corona. Tiye. Wangu.
Huku iwe. Ulibeta pale kwa kunyesha. No shulizi tie. Tule ya tie. Será o corpo tu radi tie será. Iwe wipama. Mwaisa kufyongo panoro mwaisa mkupangeni. Tie uko. Imwe. Pano panga ndipo mwaisa mkupangile chongo. Tamushipati ninedi manine. Batman naisa pano. Iwe. Seroko. Buena. Seroko. Mambukuru. Ashi direct sikapano. Pusheni. Nini direct sikapano. Naombi huyo bali. Nini direct sikapano na bandai pusha. Hapo zuru na bila nini direct sikapano. Buriya mushuku mwaisa mpangiye chongo pano. Kwa iyo aibe nkoko uyo aibe chibata. Nishimuno mu mushura funguka. Ngera bira una ukwafa. Uri munguru we boy. Mwebo sana. Mwamuletire ndoyi. Batman twamsangane bulwelo oyo. Alepita ku rukolo. Alepita ku wapiri bulendo. Uyu muntu wamsangana bulwelo bwana. Bulwelo bwa kolonyo. In short nanya sana niko lonyo natufuatile sangwa na mafi. Shinka. Kale ambire nanya pole mkuleveni. Letebo Nanuka sana no pole pitani na charot shish. So mwebo tamunyapo. Bamfumu kunyetula nyafwebo. Manje manyeredwe tulire veni muntu. Sure. Nanya sana uyu. No male pitana virus na isharafi. Ukoko nyoko mulera biratanyo muntu. Iwe webo kandi ndera birano tule ule kitakwati dimbini kumfulinga wafu. Iyo kunyaba akulabirira tulenya. Turabirije nafwebo turefwa twishibe. Mushe batu kusanga ulenya oronindo. Kwena ne bamfumu. Fine baranda bachinsanga ndikunu makunani kani. Kwena ine fya kure narire ko naliako tomato, naliako embalala, naliako kandoro, naliako efupushi, naliako na tutti. Solo mbanshire umfobo no mfumu ndepo lo myasana. Efyo warwarira mara kuri ukuri efyo. Iwe imini na. Uitwa mumfakiria. Uyu alepwekula. Pano uyu ndefu anjishi baba aleto. Nindo mwamubikira hapa. Ndefu anjishi mwebo mwamuletere ndoyi. Ale kolo uyu ero na tumfa tutushishi tulesangwa mukukola. Kefe kwa ashirafu okufona. Ale kora sana wa mwine mfumu. Karambire tumusangire fare kora fa ashitanga ngakora afuna mungu kakana napanga kango kakura korera mu. Emikore na chisaka mikabonse muno charo. Mwene mushipantu chire kora kwa chirimba 6 bars. Kwa chire kora chiro tatore film fwa bwino ifi. Muchitamfe ifi. So ukokoro kora. Ndera bira. Ukokoro wali orukungu nangu. Ule kora liva wewe. Ule pano nindo kanshi we. Bazuru. Mama mwipushenyo. Nebo nasharira. Iyi corona ni bafara mumukoshe. Mwewe na mumo ngapa bantu hapa. Corona wewe bafara mambo kulumbulati ile bafara bakasori. Namba na Fumeni kuri ashiriyo tunerabira kuri. Yapine bo kanyi. Bulwele, ubo bulwele kani walwala apa tekweshane. Ubo bulwele waisa. Kulesa ngwana munshima. Noti munshima mama na mwebo. Webo ubo bulwele walupokere kwisi. Hey. Nare penta. Uyabushuko so. Pente, senti a pente. Ufira pamposhi. So era tirai senti ndekora kole nshira yonse. Ni nachikumunyaba. Ode mpepekati yo. Chabu fi. Na ulwala fewi, na ulwala. Nare konta mu Mule pange chongo pano. Mulirire mpevu. No tukupange chongo pano. Tuwajirabira tuku. Mwebo bazuru. Chachine nebo na ayi umfuyo na matabo moidi. No tukule support. Mayo mwambukuru vyanya. Na vyanyenda. Mumataba utudoyo. Mumatabo moidi. Nebo nshirefu hapo kwa batu beka depa. Okay, ryo ya shinali umfa. Uyu muntu arekora ko ati rupe mfuru wayikarapa mukoshi. Apo okay twamfa. Ndefa ngumfo fu mwaletero. Ero ale tutumoyi swaini. Iwe. Nindo mamuletero. Ukuleba pitirishana batero kuleba leta pam. Chipatera chino tabatonto iwe nindo mamuletero. Twachiraisa no mnanduku.
efo twachirapita twamunafe omuntu napona nagondwa mu kitere kya nkoko aretutuma tulemwipusha atachira asuke efiri fyose eri twachebo omunandi ati turatumone talera nde efiri fyose natuma so achatinya kali ubulwele bulengira ati na muri fivo kula tutuma so tumutwale kuri bamfumu kirarenga tutumurete ine barepunda koronyo so tiracha rembere irengira na muri fiva tumutwale kuri bamfumu barande po efya kwa bati bengeshiwe efya kushita komutavya bamutavya eyo nokuba afuire vyale ya naye kozi chatwambukisha kumutamvya afe kuti atwambukisha kucha so ukututumoko ulefumia kwisa ulabire efe ku atati ko kututumoko ba head coat sorry ba shine Edman ne ndora fe malaria na malaria na mchipata malaria ule pange tungwapa wewe waishwa shana chini malaria kuri malaria ya kututumeka bali mpima mama mwile eno ba minister barike nyokutonkole chimona ule tonkolo mona tongora mwine mushitita wewe tena mwine mushine nine Edman kwena nene malaria ba wewe malaria waifumia kwisa chipushi sala mubantu fe apari ni koloneyo wewe ni so bonse if you mwalabira nawe panovo ndefu ayapa ndefu mipushe one question one what if ndela birandebo ndefu anjishibe pano mwabaleta abamulefu atuchite pwendo awe natuko chatekweo kuno muno ni mwezi chachine mubatwale mubaposoko mama takuli muntu obasala Edman ambu kupange fintu byakulupyanye infumuira fwa y'abantu Edman afwa y'abantu bushale pano panganda kubuya kubocha turebocha onera profili yako umfweni kolola yalifumine ku China irintu yafumine ku China ya isa ile ndefino mwelafye ofo ile ikata ile ingira ku muntu ukwete pano imwebo tamwaire poku fyalo kulya mwe katasha nkorola imaleria umuntu kanyarwale tufuta munga rwala kwefuba icho ngweni terabira uyu muntu omuleba atukunyanyanya imo kunyata munyapo imo ukunya kwatiramu uyu alondorofu alili efsashi aliendo uyu muntu ofu alwalira mmala imo tamunga rwala pomara mwambo kupolomi bambiapa mwalewekera tapu ku toilet tu uyu muntu omuleba tukukola alapenta aladroye pya kupenta alwale chifuba mwemo tamunga rwala pwetufu fuma kapento ko mulie firungwire muno ndonfa kani mwasarula fika penta Edman lekeni ndabile kopanini alefuma muno mushibonse bobilo bafume mama achongwe na tari po area atati ko kupento yukala atati ko kupenta mama sala mbaye umfweni mama Edman pali mwena nebo ni nani ni mwepo ingire ni munganda Edman asali isira ingirapo bulenku myana nebo kani itamule ingirapo muzipa akanwapa uyo mulela biratu kukola ichifu bafye kulaba okulwala ichifuba so uyu muntu nalarabira uyu mulela biro kututuma tamunga tutuma po juni kani yamikata uyu yamutangirira juni yafika fe bwangu kuriyenga ni mandi ndo ino ni October so uyu atangira fe juni yamukata ndabirefi so pali fiancé fe narabira aba bantu one uyu muntu ni brother wenu kuko atafye nkumbu uyu brother wenu kumusenda mwa mtu arakopa clinic bali yabire umfweni akunyera omuntu kuntu akunyera omukulu wonse bali labira kani alwala omuntu tale umfu apo bino mwamwafirisha mwa mtu ara pasentro nangupa clinic iyo kani walwala kuntu twakulekeresha mwambo kuchito omuntu ateze muna mumoche utwala sanduka muzambia shana so vondera birayi uyu muntu kunyafe chapa
kolola efe balabira ati kolola irengira ukumva mchesitubukali ichifine ichifuba nananka nokudairia nga fyakwana efe nemenso okulekashika nishi mwashi bati ni kolola pano uyu muntu ale dairia fye ni brother wenu uyu brother wenu mani kanshi chachine fifi mwalabira ni mfundi mwebo ni mwoba mserera kwa kaba imwe lorere uyu muntu ni mfundi fyalwere mutwale ni pa hospital anueko tupana dosha ntufraju ala umfuako bwini uyu ulekola apa chifu bape chapwa kani mwalabira talirwere kolola kani wakwa tefiro ndapa mkoshi chifu wa ichipine uchena alabira tukuchira mokukola iwe so uyondera birakutu tumafyondo fiva kuliwa bukula boku kwata fiva pambi alipitire mu mfulalo kwa uche mfula ila leta kolola brother tufuire tule umfwana panopa charuka ni tuambuku ipana ni stapare uko tulea firia matati kaba nini bale kuma ulotembe ukule fumi ni shokule titacha ni stapare uko tulea Zambia so if tuwa ikatana kule bombera pa munenu kani arwala mwa mtwala kuisa not kani arwala omuntu mwa mtatu pano na nasana ni edma ni lete kaba nani ifi mwachita kusamba kumino notu kule ruba kwa kusamba kumino mwamfwa mule samba kuminwe kwa isa hand sanitizer kani mwasekela abantu kuminwa kusamba mwatongola mmona kuminwa kusamba ichili chonso cho wapanga kusamba kuminwa notu kule ruba kwa kusamba kumino bushenga nalabira njikule chira mokukola so uyu mumutwale kunangwa mumutwale ku hospital na wengo abachisa noyu bamutwale abachisa noyu bamutwale mulange chitemwi then twala hapa antanji finkefe basendeni abatwale ni ku hospital ero winyoko uko kani bakwimya unye kwa na mtu welonda mapulinkanya mama na mwebo elonde ndo ingire nyumu ala yatupume mwende buinoi kani mwabakero mtu mutite ripoti ivi virafuaika kolola irafuaika konka sana kolola kani washurumu nomushira irenda ngomwera ubusushita kuli kule nyapo kunyanyanya chinyenyeni kuntu wanyapo walwari mwebo mwachipushira mwebo ifi yakunganda fya kuishibisha abantu if you get natural bila wisdom mwiko awe chapo mwende wina mamva yewe takuri kupochanya kuminwe batu waleni kukiringi kipote npanchi kwika tana kule kwai tunaponge kama mtu welondamo Hello people, thank you for watching. Don't forget to like, share and subscribe. Landa please, Landa, subscribe. Subscribe. Okay, tamba. John. Now.